Mae Noel Thomas Geirwen Ynys Môn yn un o'r is-bosfeistri hynny a gamgyhuddwyd gan y swyddfa bost ac a garcharwyd am ffug gyfrifo. Nid tan Ebrill 2021 yr adferwyd ei enw da, pan gliriwyd yr holl gyhoeddiadau yn ei erbyn. Dioddefodd gan mwri mawr, ond daliodd i frwydro am gyfiawnder gan gadw ei urddas drwy'r cyfan. Mae'n fraint i ni yng Ngorsedd Cymru gydnabod ei safiad, i'w adnabod fel Noel o'r Iard. Anhygoel. Nes i rioed feddwl i ddweud gwirthad i fyswn i'n mysg. Pobl mae'r beniog i fod yn onest. Fel dyn cyffredin. A peth dwytha nes i feddwl fyswn i yn bart o'r orsedd. Mae o bwysig. Mae'n bwysig fel Cymro o Sir Fôn. Bod rhywun wedi cael yr anrhydedd yna i ddweud y gwirthad. Fel cenedl, dyma'r wobr fwyaf fedrwn ni roi i unigolyn. A mae'r ffordd mae'r dyn annwyl a di-ymhongar yma wedi llwyddo i gadw ei urddas yn ystod y cyfnod mwyaf hunllefus yma yn ei wneud o yn fwy na haeddiannol. Dwi'n mor falch fod yr Eisteddfod wedi rhoi'r cyfle yma i ni i ddweud sori ac i ymddiheuro. Fe drodd yr rhan fwyaf o'r wlad a fy nghymuned i ei cefna ar y teulu bach yma o Fôn ar y pryd. Ond diolch byth bellach dan ni'n ymwybodol o'r siwrna maen nhw wedi bod arno fo. Felly Noel, am dy safiad, am dy gariad at dy wlad a'i llaeth, ac am dy feddeiant. Llongyfarchiadau, a diolch yn fawr. Ceisiwr lloches o'r traeth aur yw Joseph Gnagbo. Daeth i Gymru rai blynyddoedd yn ôl a mynd ati i ddysgu Cymraeg. Mae'n diwtor Cymraeg ail iaith hynod effeithiol ac ef yw cadeirydd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ar hyn o bryd. I'w adnabod fel Joseph Gnagbo. Joseph, fe gafon ni air cyn y seremoni. Oedda ti'n deud fod chdi'n teimlo'n eitha emosiynol. Sut oedd o? Nawr dwi'n teimlo'n well nawr ar ôl y seremoni. Rwy'n bach o nerfus, ond mae wedi gwych, jyst seremoni wych iawn. Oedd hi'n seremoni arbennig? Arbennig, ac dyn wedi teimlo mewn un dod gyda'r dorf, gyda phawb, gyda'r un ysbryd, dyn wedi rannu amser gwych, O, gwych. Wel, dwi'n falch bod chdi... Dim gair, Na, mae'n anodd ddisgrifio di, dim geiriau. Ond llongyfarchiadau, Joseph. O, diolch yn fawr. A mwynhau pob eiliad o sydd ar ôl. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Elinor Snowsill Pontyclun oedd un o chwaraewyr ymlycaf tîm Merched Cymru. Ei henw yng Ngorsedd fydd Maswr y Merched. Oedd e'n lot fwy emosiynol nag o'n i'n meddwl bod e'n mynd i fod yn onest. A di weld nhw'r ddim ferch emosiynol? Na, dydw i'n meddwl. Na. Mae'n special iawn i fi allu wneud wrth ymyl mam. Cogydd o'r cwm. Dwi'n cael cwmni Meilir Thomas yn fan hyn. Sut wyt ti, Meilir? Wyt ti'n edrych ymlaen i'r diwrnod mawr yma? Yn edrych ymlaen yn barod. Dwi'n siŵr dy fod ti o Abergwaun, a da ni'n gwybod dy fod ti wedi gwneud lot fawr o waith, casglu arian, ac oedd ti'n rhan o Côr Ona?
Wel, o dechrau, wedi ymuno gyda Catrin Suffolk at y Corona. Ia. Ia. A nes ti gasglu arian, a hefyd nes ti ryddhau CD. A casglu arian drwy werthu'r CDs. Drwy werthu'r CDs. A mae mam a dad yn edrych ymlaen i dy weld ti wedyn yn cael dy urddo, dwi'n siŵr. A wedyn, ia. Wedyn, maen nhw'n eistedd yn barod, ydyn nhw? Nes ymlaen wedyn. Mae'r penwys gen ti yn dy law y fyna, yr hwn sy'n mynd ar dy ben di. Sut wyt ti'n teimlo yn? Wyt ti'n nerfus, Meilir? A mae troch yn ta, ta beth. Wel, diolch chi sydd fod. Diolch i Steddfod, ia. Wel, mae nhw'n diolch i chdi, Meilir. Dy ddwrnod di dyn heddiw. Ie, beth o fi. Dim diwrnod y Steddfod, diwrnod chdi. Ie, diwrnod fi, ta beth. Wel, diolch chi arbennig, achos bod y rhywun wedi dysgu fi at pan o'n i wariau piano. O, dwi'n gweld. Meilir, na, dal i ti fynd. Mae gen ti waith paratoi. Mwynha pob eiliad ohono fo allon gyfarchiad am awr. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr. Mae Meilir Thomas Abergwaun yn gerddor dawnus sy'n teithio cartrefi gofal i ddiddannu'r preswylwyr ac mae'n perfformio am Habeth Cytun ar faes y brifwyl yn flynyddol. Roeddwn un o ser y grŵp Cor Ona ar Facebook yn ystod y cyfnod clo. Ei enw fydd Meilir Hedd.